Hocam ben rinoplasti ameliyatı sonrasında hapşurmaktan çok korkuyorum. Vallahi ben rinoplasti ameliyatı öncesinde hapşırmaktan da korkuyorum. Beynim çıkıyormuş gibi oluyor. Ama hapşırmak bir reflekstir. Bunu engelleme şansımız yok. Dolayısıyla biz minicik ilaçlarla bunu kontrol etmeye çalışıyoruz ama hapşırıktan korkmuyoruz. Bilinçli ve isteyerek öksürükleri tercih etmiyoruz. Hastamız bu duruma hazır gelene kadar diğer noktaları tedavi etmeyi öncelleştiriyoruz.